Aujourd'hui, ce sont les aventures de Caroline visite Paris. C'est parti! Comment? Vous ne connaissez pas Paris? Cette exclamation, si souvent entendue par Caroline et ses petits amis, a fini par les vexer. Alors cet été, ils ont décidé de visiter la capitale de la France. Chers parents, nous voilà arrivés à Paris! Les gens de l'hôtel sont très gentils, mais ils paraissent surpris en voyant mes petits amis. De la fenêtre de notre chambre, on découvre Paris. Ses maisons, ses monuments. Notre-Dame et tout au loin, la Tour Eiffel. Nous irons la visiter aujourd'hui. À demain la suite. Je vous embrasse très fort. Votre Caroline. Chers parents, nous étions très contents de prendre le métro. Mais quelle aventure! Pour commencer, Pouf et Noiro ont eu des ennuis en compostant leurs tickets. Ensuite, Youpi et Bobby, sans le vouloir, ont dérapé sur un escalier mécanique. Et puis, nous nous sommes perdus dans les couloirs. Et enfin, la plus belle, nous qui voulions voir la Tour Eiffel, nous nous sommes retrouvés à Montmartre. Je vous embrasse très fort, Caroline. Chers parents, c'est en funiculaire que nous sommes montés au Sacré-Cœur. Après, nous nous sommes promenés dans les rues de Montmartre. Comme c'est joli! Nous avons fait une halte place du Tertre. Là, il y a beaucoup d'artistes et encore plus de touristes. Nous avons voulu imiter les peintres. Noiro a raté son dessin à cause d'un petit chien. Pouf a utilisé trop de bleu et Youpi a décoré un monsieur. Mais en vacances, cela n'a aucune importance. Tendrement, votre Caroline. Chers parents, cet après-midi, le bus nous a déposés place de la Concorde et nous sommes entrés dans le jardin des Tuileries. Comme terrain de jeu, il n'y a pas mieux. On peut faire des parties de cache-cache derrière les arbres et les statues, des tours de manège et de balançoire, aller au Guignol. C'est merveilleux! Nous avons acheté des coffres et des barbes à papa, et puis mes petits amis ont sauté dans un bassin. Il paraît que c'est interdit. Mais le garde n'a rien dit. Je vous embrasse, Caroline. Chers parents, hier, nous sommes allés au musée du Louvre
où se trouve le célèbre tableau La Joconde. Les touristes viennent du monde entier pour l'admirer. Mais quand on n'est pas grand, ce n'est pas facile de l'apercevoir. Mes amis n'ont pas été d'une sagesse exemplaire. Un monsieur a même dit « On aura tout vu ». Nous n'avons pas tout vu. Il faudrait des jours et des jours pour visiter toutes les salles du musée. Aujourd'hui, nous avons fait une promenade sur les quais de la Seine. Nous avons admiré les étalages des bouquinistes. Pouf a acheté un livre, Kid a cherché des gravures. Un bouquiniste m'a confié la garde de son étalage. J'étais drôlement contente. Je vous embrasse de tout mon cœur, votre Caroline. Télégramme. Catastrophe. Stop. Pitou envolé en ballon. Stop. Disparu. Stop. Faisons recherche. Stop. Caroline. Chers parents, à Beaubourg, nous avons chanté. Il y a de quoi être stupéfait en découvrant ce superbe palais de verre, de tuyaux et de boulons au milieu des vieilles maisons. Si grand-père voyait ça, il n'en reviendrait pas. Pitou, où es-tu ? Pitou, que fais-tu ? Braves gens, aidez-nous à la retrouver, vous serez récompensés. Nous avons eu un succès fou, mais personne n'a aperçu Pitou. Je vous embrasse très fort, Caroline. Aidez-nous à retrouver Pitou, disparu en ballon au-dessus de Paris. Merci. Chers parents, nous sommes montés sur les tours de Notre-Dame. Boum était le plus essoufflé. Bobby avait le vertige. Pouf a fait plein de grimaces pour ressembler aux grosses gargouilles de pierre. Tout à coup, nous avons vu Pitou passer au-dessus de nous. Nous avons crié « Pitou, attention! Tu n'as plus que 4 ballons! Vite, redescends! On t'attend! » Tendrement, votre Caroline. Télégramme. Pitou retrouvé sain et sauf. Stop. Sommet de l'obélisque. Stop. Grand branle-bas, place de la Concorde. Stop. Police, pompiers, badauds. Stop. Grande joie. Stop. Caroline.
parents. Quelle joie ce fut de retrouver Pitou! Aujourd'hui, pour aller à l'île de la Cité, nous avons traversé le pont Neuf. Youpi n'a pas voulu croire que c'était le plus vieux pont de Paris. Les promeneurs s'étonnent de nous voir jouer aux boules. Kid et Noiro préfèrent pêcher et regarder passer les bateaux-mouches. Demain soir, nous irons à l'opéra. Mes amis sont ravis. Mais regrettent que les vacances se soient presque finies. À très bientôt. Tendrement, votre Caroline. Pensez à vous abonner à la chaîne, ça m'encourage à vous préparer de belles histoires. À la semaine prochaine!